السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. أيها الحاضرون والحاضرات رحمكم الله. Bapa', Ibu sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sè ka'emma, Allah mastèyaghi bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn bâdâ è bulân sè palèng moljâ, èngghi ka'dinto bulân Ramadhan. Allah madhâddhi bhâdhân kaulâ toju' neng è tempat sè palèng moljâ, èngghi ka'dinto masjid. Allah nyabâ' bhâdhân kaulâ è tempat sè moljâ, èngghi ka'dinto pangajiyân. Malar moghâ dhâddhi sabâb Allah madhâddhi bhâdhân kaulâ orèng-orèng sè moljâ. Minimal mapolong bhâdhân kaulâ kalabân orèng-orèng moljâ è sa'at mangkèn, bân dhâddhi sabâb Allah aberri' dâ' ka bhâdhân kaulâ tempat sè palèng moljâ è dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' kaodi'ân dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sè terkadhâng bhâdhân kaulâ ka'dinto loppaè, ta' sadar onto' napa Allah aberri' kaodi'ân kaangghuy bhâdhân kaulâ. Padahal è dâlemmanna Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâbu è dâlemmanna surat Al-Mulk, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Allah sè nyipta'aghi kamatèyan, Allah sè nyipta'aghi kaodi'ân, sè è dâlem hal ka'dinto sadhâjâna, è dâlem bâdâna kaodi'ân, è dâlem bâdâna kamatèyan, nèka tojjhuwânna sadhâjâna èngghi ka'dinto onto' ngojhi bhâdhân kaulâ. Sè ka'emma sè palèng bhâghus amalla. Ka'emma sè palèng beccè' amalla, nèka aropa'aghi orèng sè sukses. Bân parlo èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ. Dhâddhi, suksessa abâ', suksessa kaodi'ân bhâdhân kaulâ, è dâlem kadhi ponapa bhâdhân kaulâ bisa aghuna'aghi è dâlem ahsanu amala. Amalan sè palèng bhâghus, amalan sè palèng beccè', amalan sè palèng saè. Bân è dâlemmanna kaodi'ân bhâdhân kaulâ. Karna Allah ka'dinto maha adil. Allah ka'dinto maha profesional. Allah ka'dinto maha sadhâjâna. Allah aberri' modal dâ' ka bâ'-abâ'ân. Allah aberri' modal dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bâng-sèbâng sadhâjâna è dâlem tojjhuwân ka'dinto onto' ngojhi dâ' ka bhâdhân kaulâ è dâlem kaodi'ân ka'emma sè palèng bhâghus amalla, maka parlo èkaonèngè è dâlem sadhâjâna ka'dinto. È dâlem sadhâjâna, Allah ampon aberri' modal sè padâ. Allah aparèng modal dâ' ka bhâdhân kaulâ kalabân modal sè samè. Tong-sèttongnga bhâdhân kaulâ èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala modal sè padâ. Mèlana, è dhâlem sadhâjâ kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ, kadhi ponapa kabâdâ'ân bhâdhân kaulâ? Soghiyâ, mèskènna, andi'â jabâdhân, ta' andi' jabâdhân, sadhâjâ kabâdâ'ân sè bâdâ. Maka tojjhuwânna èngghi ka'dinto ka'emma sè palèng bisa èghuna'aghi sareng bhâdhân kaulâ onto' amalan sè palèng beccè', sè palèng saè. Mèlana parlo èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ, modalla abâ' odi' neng è dhunnya. Modalla bhâdhân kaulâ odi' neng è dhunnya, dhâbuna sala sèttong ulama, èngghi, adhâbu, manossa nèka andi' modal neng è dhunnya nèka tello'an. Èparèng sareng Allah ka'dinto tello'an. Sè ka'emma, tello'an ka'dinto mon èangghuy teppa', maka dhika bhâkal dhâddhi jhâlân kamoljâ'ân. Napa ka'dinto? Sè partama èngghi ka'dinto omorra bhâdhân kaulâ. Nèka modalla abâ'. Nèka modalla bhâdhân kaulâ. È dhâlem bâkto parjhâlânan odi'na bhâdhân kaulâ, parjhâlânan arèna bhâdhân kaulâ, parjhâlânan jhâmma bhâdhân kaulâ, nèka suksessa abâ'. Bânnè è dhâlem kadhi ponapa bhâdhân kaulâ bisa sampè' omor 100, bhunten. Tapè kadhi ponapa omor sè bâdâ bisa èghuna'aghi è dhâlem amalan sè bhâghus. Nèka sukses. Nèka berhasil. Mèlana è dhâlem hadis sè mungkin biyasa mon powasa'an ka'dinto èsampèyaghi ka'dinto. Ghustè Rasulullah adhâbu, dhâbuna Ghustè Rasulullah, "La tazalu ummati ala khairin." Ommaddhâ sèngko' rèya bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân. È dhâlem riwayat sè laèn, "La tazalun nas ala khairin." Manossa nèka bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân. "Ma ajjalul futur wa akhkharus sahur." Selama mereka ka'dinto makaadâ' urusan abhuka bân ngakhèrraghi urusan asaor. Dhâddhi, manossa ka'dinto bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân, salagghi'na manossa ka'dinto makaadâ' è dhâlem urusan abhuka, ngakhèrraghi è dhâlem urusan saor. Padahal mon urusan abhuka ta' osa soro. Èngghi, kan? Urusan makaadâ' ta' osa soro. Bahkan jhâ' sè bisa èpoter, èpakaadâ'â polè. Yâ kan, nga' ghânèka. Lha, anapa Rasulullah nèka ma' adhâbu akadhi ka'dinto? Nèka dhâbuna ulama, pertama, nèka ngajhârraghi bânnè è dhâlem urusan pèra' adhâ'ârra, adhâ'âr makaadâ' abhuka jhâng ceppeddhân, jhâ' ghiyân saor jhâng akhèran, bhunten. Nomer sèttong, è dhâlem noro'è lalampan Ghustè Rasulullah. Bhâdhân kaulâ nèka bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân, salagghi'na bâ'-abâ'ân tettep ajâgâ lalampan sonnat ajhârân syariat Ghustè Rasulullah. Samentara makaadâ' abhuka bân ngakhèrraghi saor nèka aropa'aghi lalampanèpon Ghustè Rasulullah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', napa dhâbuna ulama? Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, nèka ngajhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ. Karna mon ta' powasa'an nga' mangkèn, mungkin bhâdhân kaulâ nèka ta' bhâkal parhatèyan ka bâktona solat akadhi mangkèn. Torè, mangkèn maghrib kol sanapa? 48. Panjhennengngan mon ètanya'aghi mangkèn onèng. Kèng mon pas jhâghi'ân sabâl tanya'aghi, bâktona maghrib kol sanapa? Ta' kèra tao, ta'? Èngghi, mon mangkèn onèng. Èngghi, bahkan mangkèn èantos korang samennit, ghi' korang samennit. Adzan ghi' korang samennit. Èngghi, kan? Jhâghi'ân bâktona imsak jhughân akadhi ka'dinto. Asar, mon mangkèn ètanya'aghi onèng. Bahkan jhâghi'ân, oh, imsak korang sekian, èpaènga', onèng, paham. Kèng mon bânnè powasa'an. Onèng ka bâktona? Ta' onèng, tan. Palèng sè onèng pèra' tokang adzan. Muadzin nèka pèra' sè onèng. Artèna napa? Nèka ngajhârraghi dâ' ka bhâdhân kaulâ è dhâlem ajâgâna bâkto. Saèngghâna, èngghi, dhâbuna ulama, artèna manossa ka'dinto bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân salama mereka ka'dinto ajâgâ bâktona. Anapa? Karna bâkto nèka modhâlla abâ'. Bâkto nèka modhâlla bhâdhân kaulâ sè ta' bisa atamba. Modhâlla bhâdhân kaulâ sè palèng arghâ, sè palèng nilai, sè tadâ' porobânna. Mon sè laèn ghi' bisa nambâ. Tapè mon omor, bâkto, ampon tadâ'. Èngghi? Mon pon dâpa' ka bâktona, "Fala yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ta' bisa atamba polè, èpamondhurâ, èpamajhuwâ pon ta' bisa. Mèlana, bhâdhân kaulâ bhâkal tettep è dhâlemmanna kabhâghusân, salama bhâdhân kaulâ ajâgâ bâktona bhâdhân kaulâ. Napa polè è bulân mangkèn? Napa polè è bulân Ramadan? Alhamdulillah, Allah madhâddhi bhâdhân kaulâ mangkèn orèng sè bisa aghuna'aghi bâktona bhâdhân kaulâ è dhâlem kata'adhân. Karna nèka sèttong kaontongan sè rajâ. Bhâdhân kaulâ bisa aghuna'aghi bâktona bhâdhân kaulâ è dhâlem ibadah, è dhâlem kata'adhân, è dhâlem alako sè bisa dhâddhi manfaat kaangghuy bhâdhân kaulâ bân kaontongan kaangghuy bhâdhân kaulâ, nèka aropa'aghi sèttong kaontongan sè rajâ. Mèlana Al-Imam Al-Ghazali è dhâlem kètab Bidayah ka'dinto adhâbu, "Bâ'na jhâ' pèrak kalabân atambâna dhunnya, tapè akoranga omor." Atamba dhunnya, atamba soghi, atamba mapan, atamba bânnya' dhunnyana, tapè omor akorang. Napa artèna? Karna napa? Mon pon omorra tadâ', adâ' pon dhunnyana nèka. Mon pon modal sè aropa'aghi bâkto pon tadâ', adâ' ghunana. Pon bânnè andi'na. Kan kaya ghânèka. Tapè napa? Pèraghâ bâ'na. Dhâbuna beliau, pèraghâ bâ'na kalabân atambâna amal bân atambâna èlmo. Karna napa? Karna duwâ' parkara jârèya aropa'aghi sè bhâkal ngancaè bâ'na è sa'at kadhibi'ân neng è dhâlem kobhurra. Nèka modhâlla bhâdhân kaulâ. Mèlana napa polè bulân Ramadan? Èngghi, nèka bâkto sè spesial, bâkto sè khusus. È dhâlem carèta, è dhâlem hadis, ècarèta'aghi tentang sahabat sè asmana Thalhah bin Ubaidillah. Bâdâ sèttong sahabat asmana Thalhah bin Ubaidillah. Ka'dinto, sahabat ka'dinto amèmpè. Bâdâ duwâ' sahabat Nabi, sè duwâ' sahabat ka'dinto maso' Islam abhâreng. Nèka. Dâri sèttong kabilah, maso' Islam abhâreng. È dhâlem alako kabhâghusân jhughân asaèngan abhâreng. Cuman, napa? Sè sèttong ka'dinto, pas wâ'-duwâ'na ka'dinto è sa'at bâdâ panggilan jihad, wâ'-duwâ'na ka'dinto matè syahid. Kaduwâ ka'dinto. Wâ'-duwâ'na matè syahid. Akhèrra sèttong matè syahid, sèttong matè syahid, sè sèttong ta' matè syahid, bhunten. Tapè odi' salama sataon. Dhâddhi, sè sèttong nèka matè syahid, matè syahid nèka sèttong kamoljâ'ân sè luar biasa. Sè sèttong ghi' odi' salama sataon. Marèna sataon, pas matè, sèdhâ dhâlem kabâdâ'ân songkan. Manabi ètanya'aghi, lebbi afdhol kamma? Matè syahid napa matè songkan? Matè syahid, kan, ghi? Matè syahid. Nèka, sè sèttong matè syahid, ollè sataon, taon dâtengnga, nèka sè kancana matè dhâlem kabâdâ'ân songkan. Lah, sahabat Thalhah bin Ubaidillah ka'dinto amèmpè bâdâ neng è bâng-labângnga sowarghâ. Bâdâ è bâng-labângnga sowarghâ, maka pas bâdâ panggilan, È dâlem sèttong riwayat èsebbhuttaghi ka'dinto nida, panggilan, hatif, sowara. Bâdâ sè nyebbhuttaghi èngghi ka'dinto sesosok makhluk, èngghi ka'dinto malaèkat. Bâdâ panggilan ka'dinto ngolok èngghi untuk maso' ka dâlem sowarghâ sahabat sè matè dâlem kabâdâ'ân songkan. Matè sè dhi-budhi. Èngghi. Maso' ka dâlem sowarghâ. Lastarè ampon maso' ka dâlem sowarghâ, ta' abit bâdâ panggilan polè, manggil ngèra' sahabat sè matè syahid. Maso' ka dâlem sowarghâ. Pas marè ghânèka, pas bâdâ sowara ngoca' dâ' ka sahabat Tolha, "Mon bâ'na la, ghi' ta' bâktona bâ'na, abâli polè." Mancal sahabat Tolha èkacarèta mèmpèna ka'dinto dâ' ka para sahabat. Heran, "Napa? Ma' bisa? Nèka sè maso' sowarghâ kaadâ', sè èolok kaadâ' untuk maso' sowarghâ, sahabat sè matè songkan, sè bânnè sè matè syahid." Akhèrra napa? Berita ka'dinto sampè' dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngghi. Berita ka'dinto sampè' dâ' ka Ghustè Rasulullah. Maka Rasulullah pas atanya, "Arapa bâ'na ma' heran? Ala ayyi syai'in ta'jabin? Arapa bâ'na ma' heran? Kan orèng jârèya ghi' odi' sataon. Ngghi. Kan orèng jârèya ghi' odi' sataon. Kan orèng jârèya mangghi'i Ramadan, mendapatkan Ramadan. Orèng jârèya apowasa nè bulân Ramadan. Orèng jârèya asolat rèya, asolat rèya, alako rèya." Maka napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Kataowè jarak antara orèng sè partama bân orèng sè nomer duwâ' rèya lebbi jhâu dâri jara'na langngè' bân bhumè. Coba. Napa? Nèka dhâbuna ulama ngajhârraghi kadhi ponapa kautamaan kamoljâ'ân sè èparèng kaangghuy orèng sè bisa èparèngè kasempadhân sareng Allah untuk maso' ka dâlem bulân Ramadan. Mèlana, orèng-orèng soleh lambâ' nèka mènta nyo'on dâ' ka Allah untuk èpasampè' dâ' ka bulân Ramadan salama satengnga taon. Dhâddhi, satengnga, mon lèbât, mon powasaan kassa', lastarè lèbât powasaan, satengnga taon nèka asokkor, pon èpadâpa'. Ngghi. Nyo'on sapora dâ' ka Allah, manabi bâdâ kakorangan. Sementara satengnga taon karèna, nyo'on dâ' ka Allah untuk èpadâpa' ka Ramadan sè taon dâteng. Anapa? Kamoljâ'ân sè rajâ bisa èpadâpa' sareng Allah dâ' ka bulân Ramadan. Cuman, napa para rabu? Napa artèna kamoljâ'ân ka'dinto mon ta' èghuna'aghi è dâlem kabhâghusân? Torè. Napa artèna bulân Ramadan? Mon misalkan bulân Ramadan ghun pèra' èghuna'aghi sareng bhâdhân kaulâ, napa? Dhung-tèdhungan saarè pentèng. Pagi dhâddhi sèyang, apa? Sèyang dhâddhi malem, malem dhâddhi sèyang, èngghi. Dhâri ghu-lagghu marè sobbhu, tèdhung. Jâgâ napa? Para' buka. Jâgiyân lem-malem alèng-lèng, ajâgâi orèng asaor. Èngghi. Loh, napa nilaiya? Napa sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ? Lha, bulân Ramadan nèka bhâkal molja mon bhâdhân kaulâ aghuna'aghi bâkto sè bâdâ. Èngghi, bâkto sè bâdâ. Mèlana, è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah ka'dinto èsebbhuttaghi para rabu. Nèka ngasèdhâ. Èsebbhuttaghi, sala sèttong strategina orèng-orèng luar Islam, moso-mosona Muslim, moso-mosona Islam, untuk majhâu orèng Islam dhâri kabhâghusân, napa? Èpasibuk kalabân parkara sè tadâ' ghunana. Èpasibuk kalabân hal-hal sè tadâ' manfaatta. Manabi mangkèn pas ètanya'aghi para rabu torè, sanapa jhâm bâktona bhâdhân kaulâ è adâ'na Al-Qur'an, sanapa jhâm bâktona bhâdhân kaulâ è adâ'na HP? Èngghi. Na'-kana' mangkèn, mon pon è adâ'na HP, pon loppa ka jhâm. Èngghi, kan? Amaèn game. Adâ' la marè. Samalem pentèng ta' tèdung. Loh, nèka strategina moso-mosona Islam. Napa? Èpajhâu dâri kabhâghusân. Karena napa? Selama ghi' ajâgâ bâkto, mereka bhâkal bâdâ è dâlemmana kabhâghusân. Nèka modal pertama. Nèka modal sè harus èghuna'aghi sareng bâ'-abâ'. Nèka modalla bhâdhân kaulâ. Mèlana, bân bâkto ka'dinto bânnè pèra' bân arè, bânnè pèra' bân jhâm, bânnè pèra' bân mennit, bân dhetik bâktona bhâdhân kaulâ nèka, nèka ontongnga bhâdhân kaulâ. Jhughân nèka rogina bhâdhân kaulâ. Mon èghuna'aghi, berarti dhâddhi kaontongan. Tapè manabi èdina'aghi, ta' èghuna'aghi untuk parkara sè dhâddhi kabhâghusân, napa polè sabhâligghâ? Èghuna'aghi untuk maksiat, naudzubillah. Dhâddhi tangghungan. Nèka. Dhâddhi hal-hal sè maberrâ' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Nèka sè pertama, modal sè èparèng. Mèlana, mangkèn Allah aparèng modal sè luar biasa èpadâpa' dâ' ka bulân Ramadan. Ghuna'aghi ka'dinto. Ghuna'aghi. Nèka. Ghuna'aghi ka'dinto kaangghuy bhâdhân kaulâ. Perhatikan jhughân ibadah abâ', perhatikan jhughân ibadah na' poto bhâdhân kaulâ, keluarga bhâdhân kaulâ, è compo' bhâdhân kaulâ. Èssè'è kalabân Al-Qur'an, palebur tadarus, palebur sholat sunnat, palebur tarawih, palebur ibadah-ibadah sè bisa èlakonè sareng bhâdhân kaulâ. Nah, nèka sè harus èlakonè. Nèka modal sè pertama. Modal sè nomer 2, èngghi ka'dinto harta bhâdhân kaulâ. Harta, jabatan, pangkat, nèka modal. Modal. Anapa ma' modal? Karena bânnè andi'na bhâdhân kaulâ, para rabu. Saporana. Saporana. Pasogi orèng. Pasogi orèng. Pagghun, para rabu. Mon orèng nèka sogi, kaulâ tanya, mon orèng nèka sogi, adhâ'ârâ sanapa pèrèng saarè? Ampon. Pagghun ghi du pèrèng, otabâ tello pèrèng. Bahkan terkadang sè sogi ta' nyaman akadhiyâ sè ta' andi', èngghi. Mon sè ta' andi', kabbhi maso'. Mon sè sogi, bâdâ orèng sogi, para rabu, bâdâ orèng sogi ka'dinto. Masya Allah. Èngghi. Saarè. Saarè saporana, èngghi. Saarè ka'dinto, para rabu. Nèka èjhâta aèng ta' ollè lebbi dâri sabutol. Orèngnga sogi. Sogi, para rabu. Aèng ta' ollè lebbi dâri sabutol, sabutol 600 mili kassa'. Anapa? Jantongnga bocor. Èngghi. Adhâ'âr, ghuringan ta' ollè. Èngghi. Ghuringan ta' ollè. Dâging ta' ollè. Patè-patè ta' ollè. Èngghi. Oh, napa nyamana? Oh, pon accèn ta' ollè. Napa sè èdhâ'âr? Sè èdhâ'âr tahu. Sè la bâdâ ta' èghuring èkella. Pas ta' ngangghuy bujâ. Nyaman. Iyâ, ghânèka pon. Lho. Napa nèka nè'mat? Bhunten. Èngghi. Lho, Allah aparèng dhunnya dâ' ka bhâdhân kaulâ. Allah aparèng jabatan, aparèng pangkat. Bânnè untuk nèka. Bânnè untuk nèka Allah maodi' bhâdhân kaulâ, bhunten. Bhunten. Karena napa? Karena marèna nèka ghi' bâdâ. Marèna nèka ghi' èdina'aghi kabbhi. To bânnya' pangajhârân para rabu, orèng-orèng sè ampon lèbât, sè ampon èpanggila sareng Allah, mereka adina'aghi dhunnyana, mereka adina'aghi pangkaddhâ, mereka adina'aghi jabatanna. Èdina'aghi sadhâjâ. Bânnè untuk nèka. Tapè, napa? Pertanyaanna, untuk napa èghuna'aghi napa sè ampon èparèng sareng Allah kaangghuy bâ'-abâ'ân? Èngghi. Bhâdhân kaulâ èparèngè dhunnya sakonè', kèng èghuna'aghi è dhâlem kabhâghusân, nèka lebbi molja. Nèka lebbi beccè', nèka lebbi sukses daripada orèng sè bânnya' dhunnyana, ta' èghuna'aghi dhunnyana è dhâlem kata'atan bân ibadah. Mèlana Ghustè Rasulullah adhâbu, "Sabaqat." Èngghi. Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Sabaqa dirhamun bi mi'ati alfi dinar." Rasulullah adhâbu, "Sadirham rèya," sadirham nèka obâng pèra'. Obâng, mon lambâ' nèka bâdâ dinar, bâdâ dirham. Dinar nèka obâng emmas. Artinya nilainya lebih tinggi, paling tinggi obâng emmas. Sementara dirham ka'dinto obâng pèra'. Nilainya rendah. Tapè napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? Sadirham rèya bisa makala 100.000 dinar. Obâng sadirham, obâng sè sakonè', tapè nèka dhâbuna Ghustè Rasulullah bisa mangala'aghi obâng sè bânnya'. Artèna napa? Obâng sè sakonè', panjhennengngan ta' andi' ponapa. Panjhennengngan namong sakonè' sè èparèng sareng Allah è dhâlem urusan dhunnya. Tapè èghuna'aghi è dhâlem jhâlân kabhâghusân, nèka ghi' lebbi sukses, lebbi beccè', lebbi berhasil daripada orèng sè èparèngè dhunnya sè bânnya'. Mèlana Rasulullah ka'dinto è sa'at ajhellassaghi tentang bulân Ramadan, neng è akhèr bulân Sya'ban. Èngghi, Rasulullah ka'dinto è dhâlem hadits sè bâk lanjhâng, Rasulullah adhâbu, "Ya ayyuhan nas, qad adhallakum syahrun adhim." Ya, hai manossa, la manaongè ka bâ'na, dâtengnga sakejjhâ' aghi' ka bâ'na rèya, bulân sè molja, bulân sè penno barokah, nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka. Maka Rasulullah pas adhâbu, "Maka orèng sè abhukaè orèng è bulân jârèya bhâkal dhâddhi penghapus dhâri dhusana, bân dhâddhi pembebas dhâri apoy naraka, bân ngaollè ghânjhârân akadhiyâ orèng sè apowasa." Maka sahabat marèksanè, "Ya Rasulullah, ta' sadhâjâ bhâdhân kaulâ nèka mampo onto' aberri' kabhuka'an, abhukaè orèng." Èngghi, dhâbuna sahabat, "Ya Rasulullah, ta' sadhâjâ bhâdhân kaulâ nèka mampo onto' abhukaè orèng." Maka Rasulullah, èngghi, karena sahabat ka'dinto kan bânnya'an sè ta' andi', bânnya'an sè mèskèn. Maka Rasulullah ka'dinto pas adhâbu, "Pahala sè nga' jârèya èparèngaghi sareng Allah kaangghuy orèng sè abhukaè orèng kalabân sèttong korma, otabâ saènoman aèng, otabâ sacelghu'ânna susu." Artèna napa? Mon bhâdhân kaulâ ta' andi' sè èparèngaghina ka orèng, ghun pèra' bisa aberri' korma sèttong, karna tadâ' polè. Èpakalowar sareng bhâdhân kaulâ, nèka dhâddhi jhâlân onto' Allah ka'dinto nyapora dhusa bhâdhân kaulâ. Allah abebasaghi bhâdhân kaulâ dhâri apoy naraka, bân Allah aberri' ghânjhârân dâ' ka bhâdhân kaulâ akadhiyâ ghânjhârânna pahalana orèng sè apowasa bân kata'adân-ka'adân sè èlakonè sareng orèng sè apowasa. Ta' andi' pèra' sèttong korma. Mèlana bahkan è dhâlem hadis sè laèn, Ghustè Rasulullah adhâbu, "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin." Bâ'na tako'a dâ' ka naraka, walaupun kalabân saparo korma. Adâ' sè bisa èpakalowar sareng bhâdhân kaulâ, pèra' andi' saparo korma sè bisa èpakalowar sareng bhâdhân kaulâ. Èngghi, maka pakalowar. Ka'dinto sè sakonè' ka'dinto dhâddhi rajâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana bhâdhân kaulâ nèka jhâ' kasambu'. Mon bâdâ orèng asandhekka bânnya', ghi biyasa, ghi sesuai kalabân dhunnyana, sesuai kalabân hartana. Tapè mon bâdâ orèng mèskèn, orèng ta' andi', orèng serba kakorangan, mungkin sè èdhâ'ârâ bân malarat, tapè bisa mampo onto' aberri' ka orèng laèn, walaupun sabâdâna, nèka sè luar biasa. Mèlana lambâ' bâdâ sèttong carèta, bâdâ sèttong orèng soleh neng è Madinah, bâdâ sèttong orèng soleh è Madinah, ka'dinto orèngnga soghi, soghi para rabu. Soghi soleh, lebur asandhekka. Obângnga èpapolong lambâ', èngghi, sobung koper akadhi mangkèn. Dhâddhi obângnga kassa' èsabâ' neng è karong. Èsabâ' è karong. Sakarong ka'dinto. Obâng sè èpasiap onto' èbâghi ka orèng-orèng sè bâdâ neng è Madinah. Akhèrra molaè pagi ka'dinto èbâghi ka'dinto. Obâng kassa' èbâghi. Neng è kottha Madinah, alèng-lèng kottha Madinah. Èbâghi sampè' tadâ', dhâri molaè ghu-lagghu, èngghi sampè' sore, sore lastarè. Pon pèrak. Èngghi, pèrak. Anapa para rabu? Karna sandhekka nèka amalan sè berrâ'. Ta' ghâmpang, bhender. Èngghi. Sandhekka nèka malarat. Ampon, ta' ghâmpang. Zakat bân sè wajib nèka malarat. Makalowara zakat, kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèran. Kaulâ andi' kanca. Kaulâ andi' kanca, ghi, acarèta. Kaulâ andi' kanca. Karna nèka acarèta è adâ'na kaulâ. Andi' kanca. Pas ngoca' nga' nèka, "Kaulâ adu'a ka Allah. Malar moghâ jhekkaddhâ bhâdhân kaulâ ta' sampè' 1 M." Malar moghâ jhekkaddhâ bhâdhân kaulâ ta' sampè' 1 M. Bâh, ètanya'aghi sareng kancana, "Bâh, anapa? Kan nyaman. Mon jhekkaddhâ 1 M, berarti dhunnyana 40 M." Karena ya kan jhekkat kan 1/40, berarti dhunnyana 40 M. Kan nyaman berarti soghi. Napa bhunten? Ma' bisa sampèyan adu'a nga' nèka? Èngghi. Kaulâ buruwân makalowar zakat 50 juta. Sè makalowara 50 juta kèr-pèkkèran tadâ' padâ. Berrâ'. Sè makalowara 50 juta, kèr-pèkkèran ngala'a dâri ATM. Kèr-pèkkèran, akhèrra pon ru-kaburu èpaceppet bi' kaulâ, èkala' 50 juta, pas langsung èpassra'aghi ka amil saat ka'dinto. Amil zakat sè bâdâ. Passra'aghi, arè pon tennang. Pas kaulâ mèkkèr, "Mon nèka 50 juta bân malarat, napa polè 1 M?" Anapa? Karena berrâ' memang. Sandekka nèka berrâ'. Dhâbuna Ghustè Rasulullah, orèng nèka mon asandekka harus alèbâdhi 70 sètan. Nèka. Nah, dhâddhi, ka'dinto malarat. Dhâddhi, sè orèng soleh ghellâ', lastarè mon asandekka, pèrak mon, pèrak, pèrak, alhamdulillah. Nah, kemudian, è saat ka'dinto timbul è dâlem atèna. Andi' pèkkèran è dâlem atèna. Napa? È malem mangkèn, è arè mangkèn, alhamdulillah. Sampè' ka malem ka'dinto, cora'na, cora'na tadâ' orèng nèka sè asandekka bânnya'na akadhi kaulâ. Timbul è dâlem atèna, andi' pèkkèran akadhi ka'dinto. Adâ' orèng sè asandekka bânnya'na akadhi dân kaulâ. Subhanallah, lemma-lemma, karena ka'dinto orèng soleh. Lemma-lemma ka'dinto, orèng ka'dinto amèmpè, asarèn, è saat asarèn amèmpè, amèmpè èrabui Ghustè Rasulullah. Èrabui Ghustè Rasulullah, maka pas Rasulullah langsung adhâbu ka orèng ka'dinto, "Ya fulan, bâ'na tao, è malem satèya bâdâ orèng sè asandekka lebbi bânnya' daripada bâ'na." Sè nyamana iyâ jârèya Syekh Abdullah Bamajbur. Mancal. Jâgâ dâri asarènna, mancal apa ngrasa sala. Istighfar, tapè timbul tanda tanya. Sèra nèka? Kadhi ponapa dhunnyana? Nèka asandekka lebbi bânnya' dâri kaulâ. Padahal pon kaulâ pon mapolong obâng sakarong, nèka lebbi bânnya' dâri kaulâ. Akhèrra ampon. Èngghi, parèngè onèng. Èngghi. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto adhâbu, bâdâ sèttong orèng sè asandekka lebbi bânnya' dâri bâ'na, nyamana Syekh Abdullah Bamajbur, neng è daerah Tarim. Neng è daerah Yaman. Akhèrra ghu-lagghuna marènta karyawanna untuk masiap kendaraan. Lambâ' nèka terjadi mungkin 200 taon otabâ lebbi sakonè'. Masiap, karyawanna masiap kendaraan onta. Parjhâlânan korang langkong sekitar 2 mingguwân. Ajhâlân ka'dinto kalabân ngèbâ sango sè bâdâ, obângnga sè bâdâ èbhâkta. Mangkat dâri Madinah, dâ' ka Yaman, dâ' ka Tarim, dhisa Tarim ka'dinto. Nyarè, nyarè orèng sè nyamana Syekh Abdullah Majbur. Èngghi. Akhèrra èpangghi, èpangghi. Èkassa' compo'na. Èntarè sampè' è adâ'na compo'na, bâdâ sèttong orèng seppo. Ètanya'aghi, "Kamma compo'na Syekh Abdullah Bamajbur?" "Oh, nèka." "Sampèyan mon parlo ngèrèng antos sakejjhâ'." Subhanallah, para rabu, nangalè compo'na ta' parcajâ. Napa compo'na kumuh? Compo'na jhubâ'. Jhubâ' compo'na. Maka timbul tanda tanya, "Masa' nèka asandekka lebbi bânnya' dâri kaulâ?" Akhèrra napa? Akhèrra ternyata orèng sè ètanya'aghi ghellâ' nèka sè maksod. Kalowar orèng ghellâ'. Kalowar. Lastarè kalowar, èyatorè lèngghi. Pas ètanya'aghi, "Empèyan dâri kamma?" "Oh, sabellumma kaulâ ajâwâb, kaulâ terro atanya'a ka empèyan ghâllu. Empèyan è ngè malem nèka, neng è tangghâl nèka, empèyan asandhekka napa?" Maka èjâwâb, "Kaulâ loppaè, karna kaulâ ta' ngaènga' urusan sandhekka." "Ampon, kaènga'è, kaènga'è." Akhèrra èpaksa, èpaksa, buru ènga', "Oh, èngghi, è malem ghânèka bhâdhân kaulâ asandhekka roti saparo." "Adâ' polè?" "Adâ'." Pèra' ghânèka, èngghi pèra' ghânèka. Napa sampèyan lakona? Kaulâ bâgiyân, kaulâ lakona bân arè karna sareng kalowargana. Panamong kaduwâ, ta' aghâdhuwân pottra. Kaulâ sareng kalowarga dân kaulâ bân arè aghâbây keppay. Keppay sè dhâri perrèng kassa'. Aghâbây keppay, saarè ollè sèttong. Mon pon ollè sèttong, èjhuwâl ka pasar. Ollèna ajhuwâl keppay, èkabelli roti ollè duwâ'ân. Ollè duwâ'ân, sè roti ka'dinto, sèttong ghâbây abuka, sèttong ghâbây asaor. Sèttong ghâbây abuka, sèttong ghâbây abuka. Salastarèna kaulâ abuka, roti sè sèttong èparo duwâ' kaangghuy abuka, saparo kaangghuy abâ'na, saparo kaangghuy kalowargana. Salastarèna kaulâ abuka, bâdâ orèng aserro lapar è adâ'na compo'na bâdân kaulâ. Èbukka', ternyata bâdâ orèng ta-mènta, mènta dhâ'ârân. Sementara tadâ' polè sè bisa èparèngaghi sareng bâdân kaulâ. Kaulâ pèra' andi' roti sèttong, adâ' polè. Sementara nèka èkaangghuy sareng bâdân kaulâ, kaangghuy saorra bâdân kaulâ sareng kalowarga. Akhèrra, karna nèser bi' kaulâ, roti sè sèttong èparo duwâ', saparo èparèngaghi ka orèng sè mènta, saparona èangghuy ghâbây asaorra bâdân kaulâ sareng kalowarga saparapat-saparapat. Akhèrra napa? Pas buru mèkkèr, èngghi, mungkin nèka sè èmaksod asandhekka lebbi bânnya' dhâri bâdân kaulâ. Sabâb walaupun bâdân kaulâ asandhekka obâng sakarong, tapè nèka mungkin ghi' sanapa persen dhâri dhunnyana bâdân kaulâ. Tapè nèka asandhekka saparo roti, tapè nèka saparo dhâri dhunnyana kabbhiyânna tadâ' polè. Maka akhèrra napa? Akhèrra ècarèta'aghi, salastarèna dâteng dhâri Madinah bân saghâlâ macem, salastarèna pon palèmana. Karna nèser ngabâs kabâdâ'ân compo'na, èngghi. Maka sangona kabbhi soro papolong. Èpapolong ka'dinto sangona kabbhi, èngghi obângnga napana dhâ'ârânna ka'dissa' èpapolong, èparèngaghi dâ' ka Syekh Abdullah Babajbur. Subhanallah, è sa'at èparèngaghi ta' kasokan. Ta' kasokan. Syekh Abdullah Bamajbur ta' kasokan. Iyâ, nèka kaangghuy panjhennengngan hadiah, bhunten, kaulâ ta' kasokan. Napa? Cokop kaangghuy bâdân kaulâ, bân arè roti duwâ'ân, sèttong ghâbây abuka, sèttong ghâbây asaor. Èpaksa, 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 pagghun ta' kasokan. Ghâggârrâ pon ta' latèn, è sa'at tuan rumah ka'dinto maso' ka dâlem, maka obângnga sangona ghellâ' èyerrep èsabâ' è pojo'na compo'na. Marasarè ghânèka pamit palèman, ternyata kalagguwanna èpangghi'i. Èpangghi'i, aparèng onèng ka kalowargana, iyâ, ternyata tamoy bâri' pèssèna iyâ èdina. Sè langko' ta' endâ' èdina. Napa dhâbuna binèna? "Mon nga' jârèya, Mas, maka bengkona kita padâddhi masjid." Pas kita neng-enneng è dimma? Bâdâ bengko lebbi jhubâ' polè, lebbi kènè' polè è sampèngnga. Kita ngalè dâssa'. Bengkona, obângnga ghellâ' èkabângon masjid, èpadâddhi masjid, sementara abâ'na ngallè ka sebellana. Sampè' mangkèn ka'dinto bâdâ nyamana Masjid Syekh Abdullah Bamajbur. Dhâddhi, sè sukses nèka bânnè dhâri bânnya'na. Tapè kadhi ponapa sè bâdâ bisa èghuna'aghi sareng bâdân kaulâ. Nèka modalla bâdân kaulâ. Ampon. Terakhir, modalla bâdân kaulâ. Nèka sampè' 40 iki. Modalla bâdân kaulâ èngghi ka'dinto na' poto bâdân kaulâ, kalowarga bâdân kaulâ. Nèka modalla odi'. Èmodhi. Na' poto bâdân kaulâ, pottrana bâdân kaulâ ka'dinto sè mangkèn èsayangè, èkasennengngè sareng bâdân kaulâ. Kaonèngè nèka investasinya bâdân kaulâ. Mon orèng mangkèn sibuk investasi dhunnyana, nyabâ' dhunnyana ka emmas, ka saham, ka cem-macem, pon. Nèka? Bitcoin bân saghâlâ macem. Ah, panjhennengngan mon terro invest dhâddhi jhâlân kaontongan kaangghuy bâdân kaulâ, mangkèn è dâlem kobhur, paghi' neng è dâlem kaodi'ân akhèrat. Ah, na' poto bâdân kaulâ nèka investa bâdân kaulâ. Orèng seppo, mon andi' pottra ahli Qur'an, paghi' è sa'at èbângkèttaghi èpangghuy mahkota sareng Allah. Kaontongan sè lebbi kamma sè lebbi rajâ dhâri ka'dinto? È adâ'na manossa kabbhi èparèngè mahkota sareng Allah. Nèka investasinya bâdân kaulâ. Nèka. Mèlana kawâjibhânna rèng towa nèka, kawâjibhânna rèng seppo nèka, bânnè madhâddhi pottrana sukses è dhâlem lalakonna, mapan è dhâlem dhunnyana, mapan è dhâlem jabâdhânna. Bhunten, bhunten. Nèka bânnè kawâjibhânna rèng towa. Bânnè kawâjibhânna rèng seppo. Kawâjibhânna rèng seppo madhâddhi pottrana dhâddhi orèng soleh. Kawâjibhânna rèng towa madhâddhi pottrana dhâddhi orèng soleh. Mon bâbinè' soleh, anapa? Karna mon pon soleh, mon pon soleha, pon, ta' osa kobâtèr. Allah sè ngurus. "Innal arda yarithuha ibadiyas shalihun." Allah pon negassaghi, saongghuna dhunnya nèka bhâkal èwarèssaghi sareng Allah kaangghuy pasèra? Kaangghuy kabulâ-kabulâna Allah sè soleh. Nèka, bahkan è dhâlem ayat sè laèn Allah jhughân adhâbu, "Wallahu yatawallas shalihin." Mon pon dhâddhi orèng soleh, Allah sè ngurus, Allah sè ngurusi urusanna orèng-orèng soleh. Mèlana na' poto bâdân kaulâ padhâddhi orèng soleh. Kadhi ponapa carana? Ajhâri. Pasemma' dâ' ka tempat-tempat sè saè. Pangajiyân akadhi ka'dinto, nèka ajhâr. Nèka ajhâr. Nèka bhâkta. Jhâ' dina panjhennengngan ngajhi, panjhennengngan maos Al-Qur'an, pottrana sibuk bi' HP-na main game. Panjhennengngan, napa nyamana, abhâjâng malem, tahajjud, pottrana nongkrong neng è kafe. Nèka ghânèka. Nèka. Mèlana ngèrèng. Ghuna'aghi ka'dinto modal abâ' malar moghâ ka'dinto bisa dhâddhi jhâlân kasampornaan, kaontongan, kamoljâ'ân è dhâlem kaodi'ân bâdân kaulâ sè sakejjhâ' ka'dinto. Kaodi'ân dhunnya bâdân kaulâ ka'dinto sakejjhâ'. Maka ghuna'aghi kaangghuy dhâddhi ngaollè kaontongan è dhâlem kaontongan sè saongghuna, kaontongan è sa'at bâdân kaulâ ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto. Korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum, wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.